Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, 28 kan bulan na Enero taon 2023. Liwat mingi hatod sa Indoan mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, as in Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog News Team, ako pa sa indong mga kaibanan, Roy San Ramon. Sa satuyang mga bareta, Sisterhood Agreement sa Pasig City, as in Naga City, ipigtutulod kan Chairman kan Committee on Culture and the Arts sa sangguniang panlunsod kanaga. Ang detalya sa halik kay Joel Sulina. Sa rupang syudad sa Pilipinas, ang plano kan sangguniang panglungsod na maging sister city kan syudad ng Naga, ang Pasig City, na pinamamayuhan kan dinamiko asin hoben na alkalde kaini na si Vico Soto. Sigon kay Konsehal Joe Perez, Chairman kang Committee on Culture and Arts kang nagtalikod na simana sa naging opisyal na kalakawan ninda sa Metro Manila, kay iba ang mga department heads asin si Alcalde Nelson Ligacion na nagipag-meeting sinda kay Mayor Vico Soto kang Pasig kung saan mga importanteng programa asin mga proyekto sa pagultanan kan duwang lokal na gobyerno ang natukar. Kabani na digdi ang paglaog kang ambusdados sa Sisterhood Agreement. Sigod kay Konsehal Perez, oras na ma-realisar ang Sisterhood Agreement na nilalaumang ngunya na taon masaselyuhan kan duwang nasambit na syudad, parehong mabibenepisyuhan na duwang lugar magpuon sa promosyon kang economic cooperation, komersyo asin investment, maging sa education, arts and culture kan duwang syudad na magtatabang-tabang para man mapaurog pa ang mga programa. Kabali na ang paghasi kang mga pinaunang programa kang parehong syudad na papakinabangan kang mga konstituentes kan duwang syudad. Pero aramtang mayaman ang Pasig, sobrang kwarta. Baka lamang tawang kita. Ning financial assistance, yung mga po yan na nagiging minsang practice kang mayaman. Ang Quezon City baga nagtao sa to. Kaya baka yung man yan ang pwedeng gibuon ni Vico sa to. Kamayamanon po ang Pasig. Sobrang kwarta nin bilang pamayo kang chair kang Committee on Culture and the Arts. Ikadua pa lang po yun, sunod naman sa Kalamba. Baka magsunod man ang Sorsogon. Tapo, ito makatabang sa syudad. Kami man, ang Nagaman, makatabang man. Although, on a smaller scale, kumpara sa same data, mayaman po Sinda. So, official na. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, sa iba pang bareta, Mayor Son Ligacion nagbilog nin sarong team para pagadalan ang disenyo asin teknikalidad kan itutugdok na modernong convention center. Nagbabalik si Joel Sulina. Sa naging opisyal na kalakawan kang pinagbilog na team na pinagpanginutan ni Konsehal Joe Perez, Chairman kang Committee on Culture and Arts sa sangguniang panglungsod, para man adalan ang aspeto asin mga teknikalidad para sa nakatalaang ipapatindog na modernong convention center kang syudad na may kapasidad ning labi sa 5,000 na mga individual. Sigung kay Kagawad Perez, nakipag-meeting sinda sa mga experts sa opisyal kang Philippine International Convention Center o PICC sa Pasay City para sa pag-aadal asin maaraman ang mga ginigibo sa pagmanihar kan sarong dakulang convention center. Kabali na ang mga maninigong features kang magiging convention, maging modernong teknolohiya na kinakaipuhan para digdi.
Marunumduman pirang taon antes ng pandemic, nakaplano na ang pagpapatugdok ng nasambit na modernong convention center kan syudad sa 3 ektaryang loteng pinagdunara kan pamilya ni Engineer Emeterio Amana sa gobyerno lokal na yaon dyan sa Barangay Carolina. Asin ini nilalaumang mapupunan ang konstruksyon ngunya na taon. Oras na mahaman ang modernong convention center, mas mapapakusog ang turismo asin ekonomiya kan Naga, kumudakula ang kapasidad kay ni na pwedeng mag-cater ning national maging international convention. Arog kang farmers market, arog kang Ortiga Center sa Pasig, sa paano pa to, ning PICC, pagkatapos Mall of Asia sa Baywalk, Tagaytay, sa Nuvali, sa Santa Rosa. Kadakol po kaming nahiling duman, na pwede tang implementary di. Lalo na po sa pagpagayon takang sa kapag urban planning takang Balatas Development Center sa kasiba pag mga development projects po ni Mayor. Narisata po na mga lugar duman talagang ang trend kang pagpagayon, yung magkaigwaning dakol na kahoy sa mga plants, sa mga tinampo, sa mga tubangang establishments. Na yung man ang gusto taman tarahon sa Naga, na yung man talaga sa tuyang advokasya. And then nagkaigwa kami ng seryosong pag-urolay kang management kang PICC. Kadakol kami gusto maraman manawad sa Gigibuon Tapong Convention Center. And duman mo po sa Plaza Rizal, saka sa Tagaytay, saka sa Nuvali. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, Mayor Nelson Digacion asin Casureco 2 naglatag nin mga options para adalan ang pagpapauro sa taripa sa kuryente. Uyan report. Sa objetong mapababa ang tarifa sa kuryente asin magkatarabangan ang gobyerno lokal asin ang Casureco 2 para digdi. Nagkaigwaning primerong meeting ang manyamento sa panginot ni GM Milet Candia, Board of Directors kang Casureco 2 sa pamamayo ni Director Guy Pabines asin mga head of office kang gobyerno lokal kan syudad sa pinaapod na dialogo ni Mayor Nelson Digacion. Martes nin hapon sa conference room kang Mayor's Office na pag-ulayan kang management kang Casureco 2 asin ni Mayor Nelson Digacion ang 4 gabos na opsyon o mga lakdang na pwedeng gibuhon kan Casureco 2 ngaring masimbagan ang kahagadan kan mga member consumers na matapyasan ang singil sa taripa sa konsumo sa kuryente na pigtatasar kada bulan na nagkakantidad 17 pesos and 30 cents per kilowatt hour. Halangkaw ini kumpara sa ibang electric cooperativa sa probinsya. Sa entrevista ka mga taga-media kay GM Candia, nagkapirang mga opsyon ang naipresentar ni Daki Alcalde Nelson Digacion, kabali na digdi ang pag-ipagnegosyar liwat sa Power Sector Asset and Liability Management Corporation o PISAM na dugangan ang inot ng 10 megawatts power purchase na 5 pesos na ang kantidad kada kilowatt hour ning dugang pang 10 megawatts para maging 20 megawatts. Pong options na pagkaurulayan. So ang primero po nga ni kayan, ini pong ikakonduser mi po ning CSP, ini pong competitive selection process sa pagkikipagkontrata po sa kuryente. So iyan po is probably po mag-go man po yan, ngunyan pong second quarter kang taon. And ang second option po kaya, may hinahalat lang po kami kaya aning approval hali po sa DOE para po magpustro na po itong gigibuhon mi po ning CSP. So ang next option po kaya, since igwa po kita ning kontrata sa PISAM, so baka po igwa po kita ning option na makahagad po ning additional pang capacity. Kung may available po si PISAM, baka po by the second quarter, makahagad po kita ning additional capacity po sa PISAM para much lower man po girari ang itatao sa tuning taripa and iyan po makakakontribute man po sa pagbaba kan sa tuya ning rate. Dahil po sa paglaog po kang PISAM na iyan ng additional, mas mababa po ang generation mix kang Casureco 2.
ang pag-terminate kang power supply contract sa sarupang power distributor kang Kasureco 2 ang ikatulo sa mga lakdang na pwedeng gibuhon komo naglangkaw na asin nagmahal ang presyo kang kuryente digdi na pass on sa mga konsumidores. Alagad kinakaipuhan mo ng mga kuaning karibay ang TESMA terminate ang kontrata digdi. Kabali sa mga lakdang panggigibuhon, iyo ang paghanap ng supplier ng renewable embedded generation na makakatao ng supply ng kuryente sa mas hababang presyo na dai na maagi pa sa transmission lines kang NGCP imbes direkta na sa Kasureco 2. Kung mga pigaadalan pa po ngunyan, kang may mga kaulay naman po kitang mga power generators, kaini pong i-construct na embedded generation plant. Igdi po within the franchise area kang Kasureco 2. So igwa na po kayan ang board, nagpig-issue ng board resolution regarding po duman sa mga suppliers na nagkakandag po ng DIS, itong Distribution Impact Study or Feasibility Studies, kung saan po kita pwedeng magbugtak ng embedded na renewable generation plant para po makapag-supply sa Kasureco. Yan, gusto pong sabihon, ang kuryente po dahil na po maagi sa grid, bali dahil na po siya maagi pong NGCP line, diretso na po yan sa linya kang kooperatiba. So mababawas po dyan, ito pong transmission cost na pigbabayaran ta pa po sa NGCP. Sinabi man ni Mayor Nelson Ligasyon na igwa pang mga masunod na urulay ang grupo dangan madulok pa sa ibang ahensya o mga opisyal kang enerhiya na pwedeng makatabang nga ring mapababa ang rate kang kuryente na pigtatasar kang Kasureco 2. Walang kung may paagi, dapat tulos-tulos si solusyon. Ang sabi ko nga ni Kaito, sa iba, na-antisiparan kan iba eh. Dapat ito pa. Mapagandaan. So, po yan, laumon po na every now and then, makikipagtabangan, kukulitin ta po ang Kasureco 2. So, yeah. On their own, sailing ko dahil araman na si pressure kan sitwasyon, sailing ko man, namamatian man hindi. Ang pagsakit, nadarakan halangkaw na presyo. So, dapat may ginigibo. Pero kinakaipuhan na medyo daring. Kinakaipuhan na nakahanda ka mag-take nin calculated risk. Day pwedeng baad pag aron kayo ni aron kayan. Diba? Kung aram ta kung ano si tamang gibuhon, iyon na ito. Pero siyempre may pasiguro. So hopefully, with what we are doing, makatabang po kita sa pagpababa kan presyo kan kuryente. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. Mientras tanto, nagkapirang opisyal sa City Hall, ipigdesignar bilang acting capacity sa nagkakapirang mga department o departamento kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyes hali kay Joel Sulina. Pirang mga City Hall personnels and officials ang pinagadugangan pa ning assignments asin pinakapot bilang acting heads kan pirang bakanting posisyon o opisina sa gobyerno lokal kan syudad. Sa pahayag ni City Administrator Elmer Valdemoro, basado ini sa pinaluwas na Administrative Order No. 2023-001 ni Mayor Nelson Ligasyon. Ini ninhuli sa kamangutan na maitao ang mga pangaipo asin maninigong serbisyo sa publiko dangan masiguro ang padagos-dagos na operasyon kan mga government function. Pinagmaray na ito pa sa ibang opisina o department bilang OIC o acting head ang nagkapirang personahes. 17 na mga opisyal asin personahes kan City Hall kabali na si City Administrator Elmer Valdemoro na natukahan na kaputana ang opisina kan Children's Office asin ginhawang nagenyo programa bilang acting executive director. Siring man si City Budget Officer Frank Mendoza bilang acting department head kan City Agriculture's Office, Attorney PJ Barosa Campidao, acting secretary to the mayor asin acting department head kang ESO. Ruel Oliver, ang department head kang ITO, kakaputan man kini bilang acting executive director ang Naga City Investment Board, si Engineer Alexander Caning Cansenro, acting department head pa kan City Engineering Office, asin nag-iba pang mga opisyal
na pinagdesignar man bilang mga acting department head. May mga bakante po kayang head or chief of offices sa ibang opisina, and minanigo po kang sa tuyang alkalde na hipnoan na lang ini sa paagi kapag designate as concurrent head kang mga existing department head. Dahil habang pong naghahanap kang mga potential na pwedeng maging full-fledged head, minaray po na mag-assign mo na ning concurrent head. Ang kamarayan po kaini dahil may kakayahan man ining sa tuyang mga department head, panduwa, makakasave po ning salary ini sa tuyang syudad dahil may man po ning additional cost or salary ini sa city, kundi dagdag na trabaho lang kang mga nabanggitan na mga department head. Para sa Naga Ngunyan News, Jovan Sulina. Mientras tanto, drug test sa mga empleados kan City Hall. Mayor Nelson Ligacion nagsugo na dagdagan ang medtech na nagkukondusin ng drug test sa mga empleados kan City Hall. Yan report. Nagpapadagos ang ginigibong drug testing sa gabos ng mga empleyado kan city government magpuon sa JO contractual kaswal sa good permanent. Basado sa naging direktiba ni Mayor Nelson Ligacion na sarong requirement sa pag-renew kang kontrata asin appointment kang mga ini na nga nagmapapatunayan na involved asin nagagamit kang illegal na droga, pwedeng makasuhan asin dagos ng mapinaran sa good na mahali sa trabaho ang sarong empleyado sa City Hall. Sa pahayag ni CEPU Head Allen Riondanga, pinagdirihiran na kang alkalde ang City Health Office sa City Hospital na dobliho ng numero kan mga empleyadong naisasalang sa drug testing. Asin nag-request naman si Dr. Joseph Sanchez ning additional medtech na nag-aanalisa kang mga samples na pinagsumitir kang mga empleyado para sa drug test nga ring mapadali ang proseso dangan masiguro na drug-free workplace ang City Hall. Talaga ang gusto ni Mayor, bako lang po ngani si job order, casual, contractual ang i-drug test. In fact po, including permanent employees. Gusto niya po within the first quarter of 2023, all employees of the city government ma-drug test talaga. Tangarig pong sabi nga ni Kayan, ma-assure na sige nga kitang pakipaglaban sa droga, ikaw pala niya yung nagagaramit within City Hall. So, gusto niya pong ma-assure na drug-free ang workplace, ang gobyerno lokal kang Naga. Kabali na po yung sila, Mayor. Gabos po, actually po, Gabos po ipigre-require na including department heads, Gabos po required, Gabos pong nasa payroll kang, basically po, Gabos na nasa payroll kang City Hall, required po to undergo drug testing. Nilinaw man ni Mr. Riondanga na ang gabos ng mga permanent employee kan City Hall on-site ang testing sa mga ini. Asin ini pwedeng mangyari sa loob kang opisina kung saan naka-assign ang mga ini. Sa ngunyan, sobra sa 600 na mga empleados kan City Hall na ang naisalang sa drug testing. Siguro ning pagbabago lang pala pag-abot sa permanent. Ang gusto na ninda kayo ni talagang kuyan, may madya na sa opisina to check. So ito pong casual, job order contractual para makarenew ka. Pero po pag-abot sa permanent, on-site, mapasiring po sa tuya sa muya ang laboratory to check kung isay po. Pero po igual ang mga lakdang na masiguro na yaon si gabos na empleyado na mayong makalampas. And may iluluwas din po na kasuguan kaini ang Office of the City Mayor na halimbawa na i-schedule ka ang sa indong opisina dapat po within 24 hours. Halimbawa ngayon nagkataon leave ka dahil ka inabot, pero dapat within 24 hours makapapresentar ka kan sa imong sadiri for drug test. Dahil pwedeng hahalaton mo si next scheduled drug test. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, lokal na gobyerno kan Naga tulos padarang tabang sa mga nasuluan sa barangay Kalawag.
Insigida ang naitaong ayuda kang gobyerno lokal kan Syudad Dignaga asin inasigurar pa ni Alcalde Nelson Legacion ana pagtao ning asistensya sa siyam na pamilya na naapektaran kan kasulo na nangyari Martes na banggi petsa 24 kang Enero 2023 sa San Ramon Street, Kanawag, Syudad Dignaga. Sigun kay Miss Annabel Vargas, hepe kan City Social Welfare and Development Office, nasa 54 individual ang naapektaran kan nangyaring kasulo. Tulos man na nataunan ning pagkakada dangan mga tamong asin mga mahihigdaan ang mga nasambit na nasuluan. Kinaagahan sa naging direktiba kang alkalde, pinag-assess tulos kang CSWDO ang mga pamilya para man sa dugang pang-asistensya, partikular para sa emergency shelter assistance kan lambang pamilya na pinagpoproseso na asin nilalaumang maitatao sa masunod na mga aldaw kang CSWDO. Kami nakapag-response kasi kang bangging ito mga 10 o'clock ng banggi. So nagpadara na kami ng pagkakan tsaka mga tamong kasi talagang mayong naisalbar. So dahil malipot, kaipon man talaga ang mga pantulog. So yan ang inot na ginibumi kang banggi. Pagkaaga, pick assess mi sinda para ma-identify mi kung pira ang assistance, financial assistance na tatao kang lokal na gobyerno sa paagi kang Emergency Shelter Assistance Program. So, pero nakapalaman iyan sa Aid to Individual in Crisis Situation Program. So, igwa na kami kayan. So, hopefully by next week, magluwas ang pundo. So, sinda ang inot na matatawan. Sa presente nagtitinir sa tulong temporary shelter sa Barangay Hall kang Kalawag ang mga naapektarang pamilya asin panagos ang pag-abot ning ayuda kan iba pang mga may maray na buot. Kabali na ang ayuda hali sa Barangay Council kang Kalawag kasabay kang ayuda na pinagtao kang DSWD asin CSWDO. Ngani ang syudad dayman mapuputol ang pagtaon ng pagkakan habang yaon sila sa evacuation center. Pero sa ngunyan sufficient kasi kasugma nagtao ang national government ng DSWD ning assorted food and non-food items. So siyam na pamilya. So ang maximum minimum is 12. 12 in the sense sa assessment B kasi igwa duman ning harong na may mga parting konkreto man although sadit man sa bonggalo lang. Bako ano kang iba na talagang kumbaga sa ano garbus light materials. So iba man ang assessment. So, ano? Pero halos kadaklanan 10,000 sa inyo. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Operation Claro para sa mga may problema sa mata, nakatala ang gibuhon sa siyudad ni Naga sa masunod na bulan. Sa maabot na petsa 4 sa petsa 10 kang Pebrero 2023, magkakaigwa ning libreng check-up asin operasyon sa may mga problema sa pagmaan o mata. Digdi sa Syudad Dignaga sa tabang kang grupo kang mga volunteer specialist o mga ophthalmologist asin optometrist gikan sa mga bistadong ospital duman sa Metro Manila para man sa Operation Claro. Sigun kay Mr. Allen Riondaga, bukas ini asin libreng itatao sa mga individual na igwaning problema sa mata na mawot na magpa-check up o magpa-opera kan sa indang problema sa mata. Kabali na ang pagsukol asin pagtaoning salming para sa may mga malalabong pagmaan dangan may itatao pang mga bulong. Sa mga mawot na mag-avail kan libreng operasyon asin check up sa mata kang Operation na Claro, pwedeng magpasiring asin magpalista sa Person with Disability Affairs Office o sa mga Barangay-Based Rehabilitation Service Office, sagkod Enero 31, 2023. Para po magkaigwa po kita ning oportunidad na ma-avail ining programang ini, madyan lang po kamo, duwang pong metodo, enot, pwede po kamo magpasiring digdi sa opisina kang Persons with Disabilities Affairs Office, sa opisina po ni Attorney PJ Barosa. Hanapon po si Miss Yaga, magpalista po kamo para makabali kamo duman sa mga priorities or magduman po sa indong community-based rehabilitation specialist. Ang barangay po kang Naga, 27 barangay kang Naga, igwa pong dedicated CBRS or community-based rehabilitation specialist. Sinda po si mga BHW na inkargado sana sa paghiling kang mga may persons with disabilities sa lugar. So, madulok lang po kamo duman mapalista
Sagkod po sa Enero 31, pwede po kamo magpalista. Katuwang kang gobyerno lokal sa nasambit na medical mission, iyo ang Madrigal Foundation, Ateneo de Naga University, Nursing Department, City Health Office, asin ang mga NGO o grupo ka mga doktor na kabali sa matao ning libreng serbisyo o operasyon. Cruz Evacuation Center, duman po ang check-up. Pero po, ang operasyon, si ma-qualified po sa operasyon, duman sa katarata, glaucoma, etc., duman po sa ginibotang City Health Office 2. Katubang tapo digdi ang opisina ni Dr. Ronnie Amoranto, na iyuman po ang maserbi pong mga staff kang sa inda pong operasyon. Duman po i-convert ang City Health Office 2 into a surgical unit. Duman temporary menting ma-oropera. Nagpasar po ito sa kuyan sa ginibong assessment kay itong mga doktor. Kaya pwede po duman mag-opera. 500 po ang planong operahan. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Yan ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, 105.5 Bicol Idol FM, 104.7 Bossing FM, asin 89.5 Radyo natin Naga. Sa pangaran man kan lokal na gobyerno Kanaga, Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nene Diasis, asin sangguni ang panlungsod Kanaga, siring man kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inang sa indong para balita Roy San Ramon Mabalos. Kat sa indong pagkantabay, masunod na sa tong aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan. Sa paglipas ng panahon, unti-unting naiipon nakaraan at alaala na kay ganda. Ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bago ngayon. Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo. Pagsisikap ang naging daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ng aking tingnan, ibang-iba na ang aking bayan. Yeah! Tingnan mo ang Naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Proud ako maging nagenyo.
krisis, dilim nagdaan. Bayan ay sinubukan. Dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroon di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, Dedikasyon sa bayan ko, proud akong maging gawin na ng bilis na ang pag-usad. Sa aming bahayaw ng pagtumulan. proud ako. Proud ako. Proud ako. Proud akong maging Nagenyo. Marhay na aldaw naga. Bakong madali an sa to mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman an angat sa tuya, iyo an pundong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pundo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing an pundong natapyas, matampadan, asin an sa itong mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo, asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno, kita makikinuparan, tanganing an sa itong mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos an sa itong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas, urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking Nagenyo an nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugan, asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tikapo, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos ang satong kolaborasyon, daing untok ang satong pakikinegosasyon, para ang mga lote na kaipuhan, mapasatuya, asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud, an satong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sato naman napupunan, para harani sa lambang Nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya, sato man giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na. Dakol pa kitang kinakaurulay para lumaog sa naga. Tanganing mas marikas ang satong pagbuhat sa mga bagong oportunidad. Sa turismo asin creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan. Tanganing mas dakol na okasyon ang madarata sa naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang Nagenyo asin Nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman, para an People's Park and Recreation Center, an bagong pasyaran kan mga Nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos an satong termino. An agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina na kaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman, gigibuhon tapang mas episyente
ang mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas ang satong digital transformation, mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak, papapunan tanaman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Taini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon, mga drainages asin flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa nang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations asin Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire asin CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakultapang sisiributan para maging mantenido ang satong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang na genyo. Uswag pa, nagana! Nandito na, wala naman nakikita, nararanasan. Ang saya natin ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. Papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Ngayon na, nakagat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, mapitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganala upang nasasawigan, nakakataman sa tutungan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, we can better be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang galing ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan.
Nagapasalamat kami kay Mayor ta nagibuang kami ding drainage. Kaya salamat po Mayor sa tinaong tabang sa mo. Didikit lang na uran-uran na baha. Kung nagbabagyo, alangkaw, tagdingani, uran-uran lang, matubig yun nagdiyo. Nagkaiguang drainage, dakulang tabang, ta kuyan, mag-uran, dahil na binabaha. Yan ang kagayunan, kang marabot ng mga kalamidad, araw kang bagyo, maray na. Talagang dahil na ba dito. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami daw may tubig man igdi, mga kabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaakit. Pag mamaawat ko talagang makatulay man igdi sa muya, baka walang para sa dirimi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragayan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, nakasapatos ba yung ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero ngunyan, di naman sila masasakitan ta. Pag-amot nga dyan, baga gayon naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, ay naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami din mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. Nagkakan sa kuyang pamilya. Salamat. Dako lang ng pasalamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang Mayor Son Ligasyon, talagang mahiguson. Kay ganing maray na establishment, komportable ang aki, ang mga bados, ang mga gurang, sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, ang health center, unlike ngunya na nakula na, tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya, napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor Ligasyon, asin ang sa iya kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sa iya pong naisipan digdi yung proyekto sa muya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawig. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni yung naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdara ko, hanggang tinampo ang tubig. Ang tubig digdi sa muya, talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibumang kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding halangkaw na tubig, hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang siit na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyon na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-e-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabaho iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Tip dating problema magkakaigwanan ning magayo na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligasyon ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Kay Mayor Sunny Ligasyon po, dako lang pong pasalamat may tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo, tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agihan.
Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali. At saka maayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura pa to, puro plastic. Mayo siyang paginabang kasi garo lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani sa kasarupan mo niyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, daw na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Dati po, grabe ang baha Migdi, lalo kung makusog ang uran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, tanatabangan kami kantulay, may napagibuhan niyang paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil maarang pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan ta, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Maday na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan. Gawa, dahil may po gaanong bistado, pasalamat may mangararit kasi hindi po nag-ibig. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos, pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawaan naming arog kaning project ninyo. Hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko kasi di ko nga ikalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha. Ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Yaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako saro man po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-oral daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na day tanga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligacion, kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po iti sa Yabo. The People's Budget Ordinance, PBO of Naga City, is an innovative program that further strengthens the city-renowned participatory governance by ensuring that local budgets are responsive to the needs of their respective constituents and are prepared and approved through a transparent, efficient, and participatory process. Consequently, it drove the city government to pilot and pioneer the development of a voluntary local review, VLR, of Sustainable Development Goals, SDG, in Naga, which the innovative policy mandated as part of the enhanced planning and budgeting process. A two-tier public consultation process of departmental and city plans and budgets organized by the Naga City People's Council and the pioneering 2022 VLR
which aligns with the Philippine Voluntary National Review, VNR, lie at the heart of this innovation. Enacted into law on October 10, 2017, City Ordinance Number 2017-072 covers both city and barangay budgets. In her explanatory note, author and former city councilor Mila Raquid Arroyo said that a good budget should not only fund public purpose but should also and primarily be truly responsive to the needs of the people. To achieve this purpose, the budgeting process must be efficient, transparent, and participatory. Indeed, the Naga City has long been known for its participatory governance processes. In 1997, it established a system of partnership with local civil society organizations by creating the Naga City People's Council, NCPC, the city-level federation of CSOs that selected their representatives to mandated national and local special bodies and standing committees of the city government. Consequently, planning documents of the city government were crafted with strong people's participation through NCPC sectoral representatives, among others. But how to ensure that these plans are translated into budgets, truly responsive to people's needs, remained a formidable policy gap for 2 decades. This is what the program sought to address. The foray into piloting the VLR is a logical consequence of the policy. In 2020, it took on UNESCAP's offer for Naga to pilot a voluntary local review of the SDGs in the Philippines. A VLR is a process through which local government undertake a voluntary review of their progress towards delivering the 2030 SDGs. VLRs enable LGUs to present a comprehensive picture of their social, economic, and environmental progress, thereby connecting local plans to a global agenda. The program has 4 objectives. 1. Results-oriented. Public funds shall be expended only for public purpose clearly defined under the appropriation measure. Number 2. Evidence-based. The annual budget shall respond to the local situation as reflected in the Community-Based Monitoring System, CBMs, or other local data. 3. Participative budgeting. Constituents had been given the opportunity to comment on the budget, and these are considered by the mayor and the sanggunian before approval. Number 4. Plan budget link. The annual budget is the lifeblood of the Local Development Plan, LDP, and the Annual Investment Program, AIP, formulated in consultation with the local stakeholders. To achieve these objectives, the program pursued the following strategies. 1. Voluntary local review. The city government pioneered a voluntary review of the SDGs using VLR. As a result, it has adopted the VLR as a monitoring tool for its new CDP 2022-30. Number 2. Regular CBM surveys. Since 2011, Naga has already implemented a total of 3 CBM surveys. The result of these surveys are being used by city government agencies in formulating their plans, investment programs, and budgets. Number 3, a 2-tier public consultation process where departmental and city plans and budgets are presented to stakeholders is organized by the NCP with the support of City Planning Department, face-to-face in 2018 and 2019 and virtually in 2020 and 2021 due to the pandemic. This provides the platform through which the public can provide feedback on what city agencies are actually planning to implement during the next budget year. Number 4, City Statistics Committee. Lastly, the Naga City government organized the Naga City Statistics Committee to become the institutional home of the VLR process, as well as the critical monitoring of its plan and budget outcomes using the SDGs and other local indicators. After 4 years of implementation, the latter 2, under the difficult and trying COVID-19 pandemic, the program produced the following positive results and impacts. 1. SDG alignment. The programs, projects, and activities, PAPs, being implemented in Naga were generally compliant with the SDGs. For city government agencies, 100% of the 56 departments, offices, and program units were found compliant, owing to an emphasis on SDG alignment in the planning and investment programming phase. For barangay governments,
From 41% in 2020, the level of compliance rose to 89% in 2021 and 2022, with only 3 of the 27 unable to submit their proposed budgets to the Planning Department for review. Number 2, positive impact of budget consultations. A quick survey among city agencies showed that while all the budget proposals did not change, 29% of the respondents implemented adjustments in their agency activities in response to comments and suggestions from stakeholders. This includes the City Nutrition Agency, which decided to offer milk supplements to senior citizens after it was pointed out that nutritional issues also affect their ranks. Previously, this is absent in their original proposal, which traditionally focuses on infants and mothers. Number 3, participation improves government plans, programs, and activities. Even under trying circumstances, the program showed that public participation can help improve service delivery. This can be seen from experiences of the city's population, information technology, disaster risk reduction, and arts, culture, and tourism agencies who all adjusted their menu of services to improve client response. With improved quality of participation, this should only get better. Number 4, participation improves quality of life, especially of marginalized and vulnerable sectors. Again, this is the most evident in the case of the City Nutrition Program. Since its inception, this highly decorated agency of the city government has focused its nutrition program solely for the welfare of mother and children. Little did it realize that senior citizens are also faced with nutritional challenges, and the budget consultation surfaced this. As a result, the agency reconfigured its program offerings within the same budget ceilings, thereby contributing to a better quality of life for its 1,000 needy members. Number 5, third-party monitoring can be actualized. Finally, by closing the loop and implementing the pioneering voluntary local review of the SDGs in the Philippines, the program also demonstrated that participatory monitoring of local plans and programs can be pursued through the Naga City Statistics Committee and using the VLR as a reporting platform. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Diyos mga kasama ng pagkaga mga tugang, welcome po sa programang Satong Aramon, digi sa programang Nagangunyan, petsa 28 bulan na Enero taon 2023. Hindi po sa inyong lingkod, Allen Riondaga. Mga tugang dispensa, ang satuya pong boses ngunyan, medyo puno dahil sa satuyang nadakop kita ning si Punay. Dahil nag-uuntok ang pag-uuran kung nakaging aldaw. Kaya bear with me mga tugang sa satuya pong programa. Puwerteng magkikinalas ngunya na aldaw. Puwerteng maghigup-higup ning mainit na sabaw. Ang mga kinalasan digi sa nagang puwerte. Diyan ki Aling Celis sa Kararayan, igo kitang si Tabadis, magsakat ka sa Carolina, may Didix, di ko lang aram kung may Bolopers. May Bolopers pa dyan eh. Pero maana Igwapa. Digdi sa may Dayangdang, tadyan ang pamusong kinalasan, Mangkoks, puwerte ang mga kinalasan dyan. Si Chak Kamot, iyo pa nagtitinda pa yaon pa. Puwerte ang baka dyan, bakang kinalas. Kaya mga aban-aban this afternoon, makahigop lamang kitang masiram na sabaw kan kinalas. Mga tugang, at santo karon ta itong gigibuhon na programa kan
syudad kan Persons with Disabilities Affairs Office siring man kan katuwang niya to ang Operation Claro. Mga doktor hali sa Metro Manila mapasiring sa Naga para magtaon ning libreng eye check-up at the same time operasyon sa mata. Pero ayan mga tugang to quarantine at yan. Antes kayan, mawata lang po giraray na paabutan ning maugmang foundation anniversary an Naga City Bantay Pamilya na pinapamayuhan po kasatuyang Vice Alcalde Vice Mayor Nene D. Asis. Kung sain po kan suudma, bigibo ang sa indang ika-24th foundation anniversary dyan sa Santa Cruz Evacuation Center. Mala ta pano si Santa Cruz Evacuation Center kan mga miyembros kan Bantay Pamilya para isilibrar ang sa inda pong foundation anniversary. Sa loob ng 24 taon ang Bantay Pamilya mga tugang aram taman po baga. Nagin kasurog kan lambang pamilyang Nagenyo pag may naaabusong ina aki no even nga ni mga agum na lalaki. Malat ay na sindang pigmok na katuwang kang Bantay Pamilya itong LLK, lalaki laban sa karahasan. Yan. Ini si mga male advocates, no? Si mga husband, si mga agum, lalaki na ang advokasya yun na dapat pinagpapadangat, pinag-aanduyugan, pigsusuportahan sa inda pong mga agum na babae. Ngunyan baga ang urulay gender equality, no? Gender fair. So sa pagpadakula kan mga aki, dapat sabay-sabay ang ina sa kaan ama sa pagpadakula, sa ataman kan sa ita pong mga kaakian. So mayo na itong stereotyping na pag ang babae sa harong sana, no? O ang babae iyo sana ang maluto, no? Ang lalaki iyo sana ang mahanap buhay o matrabaho. So because of our gender equality napigtulod na asin pinagpapadanay sa Naga, no? Dapat pantay-pantay. So pwede maghanap buhay ang babae, pwedeng mag-ataman ang lalaki, pwede magluto ang lalaki, pwede maglaba ang lalaki. Pwedeng pwedeng magkapot ding katungdan ang kababaihan, no? Because of the gender equality advocacies, no? Tutulod ta sa kinaban. Mga tugang, mga magkapirapang siging hapot, kung nagpapadagos pabaga ang satuyang vaccination program against COVID, iyo po, actually, Monday to Friday, simuya pong magpabakuna ning first dose, second dose, first booster, second booster. Mapasiring lang po kamo dyan sa may SM City Naga. Puun alas 10 pagkaaga, sagkud alas 4 ng pagkahapon. No? Dyan po sa atrium, sa second floor, sa second floor kang SM City Naga. Dyan po nindo makukuhaan vaccination, off-site vaccination kan gobyerno lokal kang Naga. So, anytime po, pwede po kayo mag-dyan between 10 o'clock to 4 o'clock in the morning, Monday to Friday. Mayo po kitang bakuna ng Sabado saka Domingo dahil po paingalo man yan kasatuya po mga bakunador. So again, ang available po dyan is Pfizer and Sinovac. Iguana po ng mga kasuguan na ang Pfizer is our universal booster shot, no? Maski ano ang tinudok sa tuya, pwedeng gamitin ang Pfizer as first booster and second booster. Igwa nga ning halimbawa, dahil ka ngayon nakakuha ng second dose kan sa imong ibang mga bakuna, so pwede na ang second dose mo, Pfizer, ang first booster mo, Pfizer, ang second booster mo, Pfizer mang giraray. So, yan po si mga pwedeng kombinasyon. So, magdyan lang po kamo sa SM City Naga, second floor sa atrium. Ang satuya po mga personay kan City Health Office yaon dyan para bakunahan po kamo. Dahil lang po paglingawan, magdara syempre kan sa indo pong ID or magdara po kan sa indong vaccination card para po mahiling kung anong vaccination sequence or kung pwede ka mong tudukan ning booster. Ta syempre po iwag inaapod na
vaccine period, may period na from which pwede ka lang tudukan kan sa imo pong bakuna. Kung di kita napapasala para makakuha ka kan sa imong first booster. Tsakon tadigi sa tuyang listahan, para maka-avail ka kan sa imong first booster, garo 3 months, Pag ika 18 anyos, para maka first booster ka, 3 bulan pakatapos mong ma-receive ang sa imong second dose. Yan. 18 years old above, pwede ka na magpa first booster after 3 months. Pag ika man 12 to 17 years old, 5 bulan pakalihis kan sa imong second dose. Yan. Pwede ka naman po magpa first booster. Para po sa second booster, ang second booster po available lang ini sa 18 years old and above. Mayo po ning second booster ang mga minor de edad, ang 17 years old below. So pwede kita magpa second booster 4 na bulan, 4 na bulan pakalihis ang sa imong first booster. So pwede nang second booster. Yan. So yan po ang detalye sa pagbabakuna. Siring man, paabutan taman ng maugmang kumpleanyo, Happy birthday si Ma'am Adi, Ma'am Dolores de los Reyes, an pamayo kan sa tuya pang Local City Civil Registry Office. Ma'am Adi, happy birthday. Maugmang kumpleanyo po, mauran-uran. Ngunyan ma'am, di ka pwede magpa-ice cream, baka po gusto mo magpa-macaroni. Yan, malipot-lipot. So, katakod man kani mga tugang, nag-check it na ning Pag-asa Advisory, DOST Southern Luzon Pag-asa. DOST Pag-asa Southern Luzon. Ang sabi, ngunya na bilog na aldaw na ini, lauman ta ang maluya, sagkod na katamtaman, na may beses na makusog na pag-uuran. Dara po kaning shear line, itong tail end of the cold front garo ini, shear line. Kaya po mauran-uran kita. Ngunya na aldaw na ini, sagkod po yan sa aga mga tugang, igwang pag-uuran, especially sa Kabikulan, sa probinsya kang Camarines Sur. Kaya ba na po ang sudad ning Naga. Kaya dahil po malingawan na magdarakan sa indong payong, dahil malingaw magdarakan sa indong pong mga rain gears, kapote, kupya, jacket, tangarig pong kita, maprotehiran sa helang, dara po kan malipot-lipot na panahon and pag-uuran. Kita po kaya nauranan kan sarong aldaw, yaong kita dyan sa sarong hotel sa Pakol, sa Upper Barangay Naga. Nagatindir po kita kaning sarong meeting. Nagkataon si meeting, ginibo sa sarong gasibo. Kaya si Dampog, kasabay-sabay kang malipot na duros, biyo na nagkatama sa satuyang likodan. Kaya kinahapuni, pagkatapos ng meeting, yan, nada ko po kita kan sipon. So, mga tugang, digdi kita sa tuyang mayor na tema, ngunya na pagkaaga, inangigibuho na programa, collaboration program, kan gobyerno lokal kang Naga, kang Metro Naga Development Council, siring man kan mga doktor, hali po sa Metro Manila, igwa po kita ning mga mapasiring digi sa Naga para po magkondusir kang inaapod na Operation Claro. Ano po ining Operation Claro mga tugang? An Operation Claro, saro po ini yung outreach program. Bako po ning garo medical mission, matao lang, ma-check up, mataong bulong. Ini po, igwang inaapod na mga iba pang mga aspeto katong medical mission. Pero ini mga tugang,
mas naka-focus ini sa mata, no? Naka-focus ini sa eyesight. Yan. Katuwang kadigdi ang Operation Claro, katuwang tapo digdiyo an Himalayan Cataract Council, katuwang tapo digdi itong mga doctors ka mga manlain-lain na hospital sa Metro Manila na espesyalista sa mata. Siring man po itong Philippine Medical Association, PMA, katuwang tapo digdi, ang City Health Office 2, duman sa Santa Cruz. Yan. So, ini mga tugang, gigibuhon iniyo, ngunya nang papaabuton na February 4 hanggang February 10. Yan. So, kung kita po nagluluya-luya na ang mata, no? Nailing ta, nangalabo na ang matata, or igo kita ng inaapod na kapartidaryo na cross-eyed o duling. Yan ba kasi common term tadig din, duling. Igwaman ngaya kita ning kapamilyang may katarata. Ini katarata pati, mahal ka ni ang pagpaopera. Nangalabo na ang paghiling. Ano? O sabi nga ni kayan, nabubuta na ang saro o ang duwang mata. Yan. Aprobitsaran ta po ini mga tugang, ining programa pong ini. Ang target ka ini mga tugang, maka-beneficiar o ako ning nasa laog ning 1,500, 1,500 na mga pasyente, no? 1,500. Ang 1,000 mga tugang, ini si libreng check-up, tapos igungani ning mga, kung halimbawa, ang kaipuhan ngayakan sa imong mata, kulang ka sa naman palan nga sa vitamina, kulang ka sa naman palan sa vitamin A, para magbalik linaw ang mata mo, ay tatawan ka mga tugang ning libreng mga medisina, libreng vitamins. Kulang nga sa optin, no? So pwede kang tawanan ning bulong. Pero halimbawa, kaipuhan mo ngayon ning salming sa mata, talagang malabo na. May mga optometrist, may ophthalmologist na matabang po sa satuya. Si ophthalmologist, silingon ang satuyang mata. Si optometrist, silingon si grado kan sa mga mata. Kung may astigmatism ba kita, so tatawan kita mga tugang, kung halimbawa kaipuhan tang salmingan, tatawanan po kita ng libreng salming. Yan. Pero po, bako inito bagang salming na halimbawa ang baga i-distribute sana, no? Dahil po, check upang ka po, hihilingon kung talagang anong klaseng grado, anong klaseng salming ang sa imong kaipuhan. Yan. Pero, may target po dyan mga tugang, no? Sa 1,500 na iyan, si 1,500, check upan gabos, hihilingon po dyan mga tugang, so isay si mga kaipuhan tang operahan, no? Si isay si mga pwedeng mag-undergo ning libreng operasyon, no? Libreng operasyon. So ano si mga pwede po dyan mga tugang na operahan? Itong cross-eyed, no? Pwedeng operahan po yan. Yan naduling, nabubuta na. Sa katarata, may operasyon man mga tugang na libre. Ang operasyon pati baga sa mata, kunday po kita napapasala, kuya niyan, nasa laog yan ng between 75 to 100,000 ang pagpapa-opera ka iyan mga tugang. So, kung ma-aprobitsaran mo po niyo, mag-qualify ka duman sa programa, libre na yan mga tugang, libre nang itatao sa imo an eye operation for cataract. So, ini mga tugang, as we have said, February 4 to February 10 ang programa. Ang petsa 4 hasta petsa 5 kang Pebrero, no? February 4 to 5, ini mga tugang ang check-up and treatment. Yan. Sa impo yung gigibuhon, duman yan mga tugang sa Naga City Event Center 1. Nasa info yan, duman po sa pinagibo bagang bagong Santa Cruz New Development Area. Duman ang agikin mga tugang digi sa may Kiburak, no, kung sa ina mumugtak ngunyan ang City Health Office 2.
Siringman an Santa Cruz National High School o si bagong pinagibo duman kang syudad, duman po ang mass check-up and treatment, no? Siringman, pag petsa size, February 6, sagkod February 10, gigibuhon man mga tugang ang inaapod na eye operation. Saan po gigibuhon ng eye operation? So nag-qualify na 500, tayan po si kayang operahan kan grupo, magkapira po yan na mga espesyalista sa mata, no? Eye surgeon, yaon dyan. Gigibuhon po ang City Health Office to i-convert, no? May pagtugot na po ang City Health Office to administrator niya to, si Dr. Ronnie Amoranto. Sindaman po ang magiging katuwang, sisainda po mga nurses, sisainda po mga personahe, iyo po ang magiging katuwang niya to, duman sa eye operation, kung saan ang maopera si mga eye surgeons, no, mga ophthalmologists, no, mga espesyalista sa mata, i-convert po na operating hospital or operating infirmary ang City Health Office 2 para maka-opera kita ning 500, no, na may katarata, problema sa mata. Yan. So duman man sana po yan giraray sa Santa Cruz New Development Area. Duman po yung gigibuhon. Ang hapot mga tugang, paano kita mapalista? Yan. So, kung mapalista po, kung ika po taga-Naga, yan. Kung ika po taga-Naga, mapasiring ka lang po digdi sa indong barangay. Yan. Diyan ka po sa barangay. Pasiring ka po sa barangay. Hanapon po nindo ang sa indong CBRS. Ulitin na po CBRS o Community-Based Rehabilitation Specialist. Ang apunta kayo CBRS. Sinda po mga tugang an personay sa barangay na konektado sa Persons with Disability Affairs Office na inkargado sa paghiling, pag-ataman kan mga persons with disabilities sa barangay. Yan. So mapalista po mo sa inda mga tugang sagkod January 31. Ulitin ta po ha, ang pagpalista po sagkod January 31. Pwede po kamo magpalista sa indo pong CBRS para po sa check-up or kung kayo puan pong operaran, o operahan po kamo. Kung kayo puan pong salmingan, sasalmingan po kamo. Yan. So, sa barangay po pwede man po, halimbawa, haraniman sa nakamudigi sa City Hall. May inagihan ngayon kamudigi sa City Hall. Gusto man nindo magpa-check up, ay maghapit na po kamudago sa Persons with Disability Affairs Office. Pwede po kamo magpalista dyan. Kung yaon man lang po kamo within or near the vicinity of City Hall, pwede na po kamo magpalista. Kung kamo po mga taga-Naga. Yan. Hanggang noon po, January 31. Pero ini pong programang ini, bako ulang ining limitado sa mga taga-Naga. Yan. Sa tuya po bagang alkalde, si Mayor Nelson Ligacion, nagkataon iyuman po ang pamayo kan Metro Naga Development Council o MNDC. No? Si Mayor ang chairman kang Metro Naga Development Council na nakakasakop po sa 18 mga munisipyo. Yan, may 18 municipalities po ining sakop ang Metro Naga. Ang mga miyembro po kang Metro Naga, kabali na dyan mga tugang, enot kayan, Bumbon, no? Ang Bumbon, Bula, Kalabanga, Kamaligan, Kanakman, Gainsa, Libmanan, Magharaw, Milaor, Minalabak, Ocampo, Pamplona, Pasakaw, Pili, San Fernando, Asinsiruma, digdi sa Camarines Sur. May saro po kitang miyembro na yaon sa Masbate, an San Pascual, no? Munisipyo kan San Pascual. Miyembro man po yan kang Metro Naga Development Council. Ngunyan mga tugang, kung kamo po nag-i-erok sa mga banwaan na ini, na miyembro kang MNDC, igwa pong pig-alokar na tig-sarampulong islat.
Yan. 10 slots sa kada banwaan na pwede pong tawanan o maka-avail ka ining libreng serbisyong ini. So, ano pong kayo po alam nitong gibuhon? Igo po kamong sagkod Enero 30 until January 30. Magpalista po kamo sa indo pong munisipyo. Depende po iyan kung isa ang pigdesignar kan sa indo pong mga municipal mayor. Taang kaulay ta po digdi si mga alkalde ka mga manlain-lain na munisipyo na miyembro kang Metro Naga. Yan. Mapasiring lang po kamo sa indong munisipyo, mapalista. After po kayan mga tugang makuami ang listahan, by February 1, mapaluwas po kita kang schedule. Schedule. Para po bako kitang masaho, dahil kita magkuno, dahil kita mag-irinutan, dahil kita magsurusuan duman sa Santa Cruz Event Center o Naga City Event Center 1. So halimbawa sa Naga, i-schedule ta per barangay. O iningaya ang mga i-check up from 8 o'clock to 12 o'clock in the morning. Pagkaaga, inilangaya ang mga barangay na i-check up. Pagkahapon ngaya, iniman ngaya ang mga munisipyo. So kaipuhan ta po yan, makulate, kaipuhan ta po yan matipon para po mai-distribuer ta, no? Ang target kay mga tugang dapat maka-check up at least 350 pagkaaga, no? Morning, 350 man pagkahapon. O sa kataduwang aldaw po yan mga tugang, nasa 1,400 po yan. Kaya lang, sabi kan sa tuya pong mga doktor hali sa Manila based on their experience, susog po sa indang na-experience na sa ibang mga operasyon, may beses po na marikas ang pag-check up. Kaya nakaka-accommodate kita up to 1,500. Or baka po nga mga tugang, kung kaya pa kan sa itong mga doktor, baka po mga 1,600 ang kaya nun. Kaya lang po, piglimitaran ta to 1,500, tangarig pong daiman kita nagkukuruno-kuno. Pero kung sakali, iba nga mga tugang, mahiling ta, day 1 pa sana, naka-accommodate na kita kang more than the target, pwede po kitang magdugang ning mga pasyente pa. So, yan po si abiso sa tuya ni Dr. Malumbay, na iyo po ang magiging iyo po ang maserbi como head of delegation. Kani pong gigibuntang Operation Claro, digdi sa tuya pong syudad, sa syudad ding Naga. Yan. So, giraray po sa mga taga-Naga, mapalista lang kita sa tuya pong CBRS, Community Based Rehabilitation Specialist. Sagkod po, Enero 31. Sa mga taga-Metro Naga, itong miyembrong mga munisipyo kang Metro Naga, 18 po yan. Sagkod po, Enero 30. Kaya puan po kitang makapalista, tangarig pong mai-forward ang satuyang pangaran, duman sa satuya pong maserbing triage dyan sa Naga City Event Center 2 sa may Santa Cruz Evacuation and Event Center. So ini mga tugang, ining programa pong ini, katuwang tapo digdi. Of course, ang nanginginutan po digdi ang gobyerno lokal kang Naga, sa pamayo po ni Mayor Nelson Ligacion, ang Metro Naga Development Council, katuwang tapo digdi siyempre, ini po, kumbaga, ang mayor na tatao po ning Fondo digdi, iyo ang Persons with Disability Affairs Office, sa pamamayo po ni Attorney PJ Barosa, no? Pasalamatan taman po ang satong city administrator na iyo po ang saro sa mga conduit kay ining programa. Ang Operation Claro, ang Philippine Medical Association, katuwang taman po digdiyo, of course ang opisina mi, ang City Events Protocol and Public Information Office, ang City Health Office 2 na pinapamayuhan naman ni Dr. Ronnie Amoranto, ang Ateneo de Naga College of Nursing, na pinapamayuhan man ni Dean Delia Oco, itong International Academy of Medical Specialists, yaon man ang C and Cure Blindness, Himalayan Cataract Project,
And pasalamatan ta po pala ang Lemon Residences, nadakulang maray si naging tabang sa tuya, dakulao na maray si diskwentong pinagtao sa gobyerno lokal kang Naga sa tuya pong accommodation expenses para po sa tuya pong mga volunteers and doctors. Kaya pasalamatan ta po Lemon Residences dyan sa may Magsaysay Avenue through Ma'am Tina. And of course President Mario Villanueva, Kana College Foundation, na iyo po ang satuyang katuwang sa kuya na ini, sa accommodation kasatuya pong mga doctors and volunteers. Siring ban, pasalamatan taman ang Happy Souls. Happy Souls na pinapamayuhan ni Attorney Marion Ligacion, na sa pong First Lady. Sinda po ang ma-opresir ning mga isnakan para po sa tuya pong mga pasyente sa Day 1, February 4. And ang Ateneo Nobentabang, yan, batch 90, kan Ateneo Dinaga. Grupo ninda Sir Dada de la Rosa and Sir Box Abunal. Si Sainda pong batch, Ateneo Dinaga Nobentabang. Day 2, sindaman po ang pakakan sa satuya po mga pasyente. Actually po kuya malang ini may goto, may macaroni, at least po makatabang-tabang sa pag tauning ginhawa sa satuya po mga pasyente. Magiging magiging katuwang ta magiging pasyente ta digdi sa satuyang gigibuho na programa ining Operation Claro. So yan mga tugang again, magpalista na po, limitado po ini to 1,500 patients. Okay, ulitin ta po ang eye operation po, lalo na si may katarata. Si may katarata, ini po saro sa mga target na operahan. May katarata, siring man, itong so ang mangyayari pala ng mga tugang, kung may katarata, pwedeng operahan, may cataract surgery, or ining inaapod nindang di ko lang aram mga tugang kung tama ang pronunciation ka ini, pterygium, pterygium. Ini si gigiribuho na operasyon, duman sa talagang kaipuhan operahan ang mata. So, hali ini sa grupo ninda Dr. Manlubay. Dr. Manlubay. Sinda po ang satuyang partner. Ay, pasalamatan naman po pala attorney, si Father Wilmer Tria. Parokya kan San Rafael dyan sa Pili. Iyo po ang nag-iba digdi sa mag-agom na Dr. Manlubay na in-endorse po sa tuya para ining programang ini maidaraman sa syudad ning Naga. Ini nag-ibuhan pala ini sa Pili through the parish of Saint Rafael dyan sa Pili. Kaya mabalos po. Kaya po girarayan sa mong pangapudan, magpalista na, and kung ano ng oportunidad na ini na makuata ining free services na ini, eye services. Ini mga tugang, initial pa lang po ini katakod ini kang selebrasyon kang Naga, kan sa tuya pong Diamond Jubilee Celebration na gigibuon ta po sa Hunyo. Kailan po kabali na po ini sa mga series of activities. Ang vision ba mga tugang kang syudad ngunyan, si new vision kang syudad, a healthy city. So pig-inot ta po sa mata, tangarig klaro ang satuyang futuro. Sa maabot pong Marso, igwa po giraray kitang kapartner. May kapartner kita, ito pong PICOM, igwaman kitang gigibon para man ini sa mga driver, mga driver. Alaton po kaya ng anunsyo. Kuyan po ini, garo drive-thru medical check-up. Yan. Drive-thru medical check-up. Pag abot po sa Mayo, ay, abangan po nindo, igwamang kita giraray. Another, Watson man, ang sponsor. Medical mission man ini mga tugang. Tangarig pong matabangan ta. Urog na po si mga tika po, si mga mayong-mayo.
na maging maray ang sa inda pong salud sa different aspects of health. No? So inot kayan sa mata, sunod po kayan itong i-sponsoran man kang PICOM, no? Sunod iniman Watson igwaman sa tuya pong idadarang medical mission. Katuwang po kayan ang gobyerno lokal kang Naga, asin ang of course ang Metro Naga Development Council. Yan. So mga tugang, inabutan na kita sa tuyang programa, panahon sa programa, oras sa programa. Ang sa itong pagpadyos mabalo sa tuyang mga partner radio stations, Bossing FM, Radyo Natin, and Idol FM. Ano? Mabalos po sa paginanyog. Sa ngaran po ka sa tuya pong Alcalde Mayor Nelson Ligason, ni Vice Mayor Nene Di Asis, kan sangguniang panglungsod kang Naga, sin mga department heads, kan City Hall. Sa ngaran po ka sa mga pag-iriba sa City Events Protocol and Public Information Office, CEPIO, ini po ang sa inyong lingkod, mabalos po, asin maugmang Aldaw Giraray, Naga. Aramon. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.